Iawn, so 4.5 uned 4 yn amlwg, asidau carbocsilig a'i deilliadau. Cwch chi'ch manyleb chi o bac, a os ydych chi yn agor ar y tudalen cywir, fe chi'n gweld dyma pwyntiau bwled mae angen i'n dysgu 4.5. Gwers diwetha es I trwyddo A, B, C, E, felly ni wedi cwblhau rheina. Felly heddi bydde fe yn neis os ni'n gallu cwblhau'r gweddill, sef D lawr I G. Os nag ni, mi fydd y pwynt pŵer yma yn cynnwys pwyntiau D I G, a bydd hwnna lan ar wefan Carlam Cymru I chi darllen yn amser eich hunan. Iawn, yr grŵp gweithredol te, beth yw grŵp gweithredol eich asidau carbocsilig chi? Gwch chi'ch carbon gyda'ch bond double oxygen, a hefyd eich carbon dy bond sengl oxygen, a bond sengl na I hydrogen, so eich grŵp alcohol chi. Gyda'r oxygen bond double carbon na, dyna chi asid carbocsilig COOH. Wedi gweld lefel CO2H, yn edrych yn rhyfedd iawn, dim yn aml bych chi'n gweld lefel na, ond dyle fod chi'n deall fel hyn mae fe'n cael ei gosod mas. Iawn, so ni wedi wneud a BCH, so ni'n rhywbeth straight mewn I dad carbocsileiddiad, asidau carbocsilig, so dad carbocsileiddiad, carboxylation, o'r asidau carbocsilig neu yr halwyn sodium sydd wedi cael ei creu o'r asid carbocsilig na. Reit, torrwch y gair na lawr. Dad carbocsil leiddiad. Dad. A meddwl dim, neu cymryd ban, neu mynd, neu dan, gon. Carbocsi, o'n I newydd wneud hwnna na gynnu. COO. CO2 chi, carbon, chi, oxy, yr doi oxygen na, sydd yn eich COH chi. So dad y carbocsileiddiad yn llythrennol cynnu mas y CO2, colli'r CO2 yna. Fel fi'n dangos i chi fan hyn, yn llythrennol, mae fe yn golygu colli y CO2 yna o'ch asid carbocsilig chi, sy'n meddwl chi wedi colli carbon. So o'ch cadwyn y carbon chi, mae un carbon wedi mynd. Felly mae'r grisiau fan hyn yn dangos, mynd lawr cyfres homologaidd, wedi colli carbon, so byddwch chi'n mynd o'ch ethyl eich methyl. Cofiwch yna, achos dim llawer o dweithyl eich chi yn mynd lawr dach nifer o carbonau, ond mae hwn yn un o'n nhw. So lleihad yn hyd y cadwyn carbon, os chi wedi colli un o'r carbonau yna I CO2. Right, sut allwn ni wneud hwn? So ni'n gwybod bod ni'n mynd I tynnu mas y CO2 o'r asid carbocsilig yma. Yn ei fel o'n i'n gweud gyda o'ch halwyn sodium, o'ch asid carbocsilig chi fe. Beth mae eisiau wneud I twymo yn gryf. So mae'ch gweud twymo, eisiau bod chi'n gweud twymo yn gryf. Ydych chi'ch asid carbocsilig, neu'r halwyn sodium o'r asid na, chi'n twymo fe'n gryf, a chi'n ychwanegu calc soda, neu alkali solid fel sodium hydroxide. Mae'r asid carbocsilig wedyn yn mynd I cynhyrchu doi peth, alcan a carbonad. So twymwch yn gryf gyda solid NaOH, chi'n mynd I creu alcan a carbonad. So dyma chi'r halwyn o'ch asid chi. So mae'r OH, oedd ydych chi, mae'r hydrogen na wedi mynd, felly mae'n gadael gwefr negatif ar y COO yma, a ydych chi Na+, yr halwyn sodium o'r asid carbocsilig na. Gyda sodium hydroxide, drychwch yn ofalus yna, solid. I môr gyfarwydd gyda gweld sodium hydroxide dyfrllyd. Mae'n arferol iawn chi gweld na, felly mae eisiau bod chi'n cofio hynna. Dwi'n gweithio chi lan y top, ni'n mynd I cynhyrchu alcan a carbonad. So pa alcan allwch chi gweld byddai chi'n cynhyrchu yna? Pa carbonad chi'n gweld byddai chi'n cynhyrchu yna?
Rydyn ni gael gweld C2H6, so gwch chi roi carbon chi yn y C2. A'r wedyn yr carbonad, y CO3 chi. Okay, gyda eich sodium chi. So sodium carbonad, os ni'n defnyddio sodium hydroxide, a C2H6, oedd da chi tair carbon. Cofiwch ni wedi mynd lawr gyfres homologaidd, so felly C2 sydd yn ni nawr. Iawn, newch yn un peth yr un nesaf. Dych chi cylch benzen, fyna, gyda COO- arno fe, yr Na+, achos ni wedi cynhyrchu'r halwyn. Ni wedi cael gwared ar yr hydrogen oedd ar yr OH fyna, hwnna wedi mynd a ni wedi rhoi Na+ yn lle. Beth ych chi'n mynd i creu man hyn te? Chi'n mynd i colli hwnna sy'n mynd i ffurfio'ch sodium carbonad chi, a felly chi'n mynd i bennu lan gyda'ch cylch benzen chi. Felly, benzen chi, C6H6, a eto sodium carbonad, iawn. A dyna dad carbocsileiddiad i chi. Calch soda, mae angen bod chi'n gwybod cymysgedd yw calch soda sy'n ffurfio wrth i'r sodium hydroxide, eich NaOH chi, a rhywbeth fel calcium oxide gael i'w sogi. Ond ddim eisiau bod ni'n mynd mewn yn dwys i'r fformula'r hafaliadau beth o gwmws yw'r cymysgedd. Jyst deallwch bod ni yn gallu defnyddio NaOH i gynrychioli eich calch soda chi. So, defnyddio geiriau fel calch soda, neu sodium hydroxide solid, neu bod chi jyst yn gweld NaOH. So, to man hyn, fi wedi dangos o'ch sodium propanoad gyda'r sodium hydroxide solid. So, sodium, prop achos 3, OAD. So, sodium propanoad a sodium hydroxide. Chi'n gwybod beth mae fe'n cynhyrchu, C2H6 ac ethan, a sodium carbonate chi. A o dan o hwnna, yr un peth o'n i'n dangos o'ch gyna, eich cylch benzen chi'n ffurfio. So, oedd 7 carbon, nawr 6 sydd chi, achos chi wedi cael gwared ar y CO2 na, a mae hwnna wedi ymuno gyda sodium chi, a oxygen arall i greu'r sodium carbonate. Iawn, so dyna dy. Na gyd oedd dy, oedd dad carbocsileiddio yr halwyn sodium o'ch asid carbocsilig chi. So lleihad yn y cyfres homologaidd. A'r peth bwysig i chi dysgu o dy. Bullet point yn eich monolog chi. Trawsnewid, asidau. So o'ch asidau carbocsilig chi, fel chi'n gallu gweld man hyn, dyma'r asid carbocsilig. So ni moyn trawsnewid hwn. Troi mewn i ester. Dyma chi eich ester. Neu troi mewn i asid chlorid a'ch chloridau asid chi. A wedyn unwaith chi wedi ffurfio rheina, hydrolysis o'n nhw. So'r hydrolysis o'ch ester neu'r hydrolysis o'ch chlorid asid chi. Ydych chi'n cofio beth yw ester a asid chlorid? Gwch chi ester edrych yn debyg iawn nag yw eich asid carbocsilig. Yr yr K, yr O na gwmws yr un peth. Oxygen chi'r un peth. Beth sydd wedi newid yw mae'ch hydrogen chi wedi gadael, a mae rhyw fath o cadwyn carbon i gael yna. So yna ester debyg iawn eich asid carbocsilig chi. A'ch chlorid asid, chi wedi colli'r oxygen a'r hydrogen, felly chi wedi colli'ch hydroxy, a yn lle chi wedi rhoi cyl, chi wedi rhoi eich chlorid chi. Mae'n mynd trwy rhain o fwy fanwl. Beth moyn chi canolbwyntio arno yn pwynt ymaredd yw bod ni'n troi'r asid carbocsilig mewn i ester, neu ni'n troi mewn i asid chlorid a wneud hydrolysis ar y dou yna. So, pa grŵp gweithredol sydd ni fan hyn a sut ni'n enwi rhain? Y grŵp gweithredol, chi'n gallu gweld carbon, double oxygen, a'ch O chi fan hyn fi wedi rhoi CH3, so yna chi eich a wedyn beth ydy fi myna, C2H5, so yna chi ergo. Iawn, so'r grŵp gweithredol, mae'n beth bwysig i chi myna nag yfa. Carbon a'ch dou oxygen, ond dim hydrogen sydd ar yr oxygen man hyn.
Dyna'ch grŵp gweithredol chi. Sut i enwi rhain? Il-owad. Os chi'n gweld y geiriau neu llythrennau, il-owad, mae dych chi ester. So, os chi'n meddwl am ester, byddwch chi wastad yn meddwl am il-owad. Dyna sut ych chi'n enwi'ch esters chi. Mae'r il yn dod o'r alcohol, yr alcohol, yn yr il chi. Yr alcohol, yna. So'r un sydd gyda'r oxygen y bondio sengl arno fe. Dyna'ch meth chi. So, meth il. Propanowad yw'r darnodd sydd yn sownd i'r carbon gyda'r bond double oxygen yna. Propanowad 1, 2, 3 carbon, so na chi prop. A propanowad achos na'r darn oedd ar yr asid carbocsilig. So dyna'ch esboniad i chi o sut chi'n enwi, dyna gweld cwpl o esiamplau. Fan hyn, chi'n gallu gweld bydd eisiau rhywbeth il, rhywbeth owad. Yr il yn dod o'r alcohol, so edrychwch ar yr oxygen sydd gyda bondio sengl arno fe. Mae un carbon myna, a mae carbon arall myna. Felly 2 carbon. Eth. So cwch chi ethyl. Os owad chi yw'r carbon sy'n cynnwys y bond double oxygen, a unrhyw beth arall sydd ar hwnna. 1 carbon myna, 1 carbon myna, so dyn ni 2 carbon. So, ethanowad. Ethyl, ethanowad. A'r un lawr y gwylod, beth sydd dyn ni fan hyn? Dechrau gyda'r il, hwnna yw'r alcohol, so 1 carbon styfu myna. So, cwch chi methyl. Owad chi. Edrych fel cadw'n hir. 1, 2, 3, 4, 5. Pen. Pentanowad. So gwch chi eich pentanowad. Methyl pentanowad. Iawn, gofiwch beth ni fod edrych arno yn y pwynt yma o'r mynoleb. Trawsnewid asidau carbocsilig i mewn i'r esterau yna. So i mewn i rhywbeth sy'n cynnwys y gysylltiad yma. Dull 1 chi wedi wneud o blaen. 4.3 yn canolbwyntio arno'r dull yma. Felly, sa'n mynd trwyddo fe'n fanwl fan hyn, bydd yn ychwanegau 4.3. Jyst yn fras, chi'n mynd i adlifo asid carbocsilig chi gyda alcohol, na'r 2 peth mae eisiau chi adweithio gilydd, asid carbocsilig a alcohol. A chi'n mynd i defnyddio asid sulfuric, crynodedig, cofiwch, mae hwnna'n gweithio fel catalydd. Chi wedi creu wedyn eich ester, bydd eisiau neutralu gyda'ch sodium hydrogen carbonad. Defnyddio twndys gwahanu, sychu'r ester a gallech chi distyllu. So, llwyth o camau chi yna, ond yn bwysig i chi cofio i dechrau bant â'ch asid carbocsilig a'ch alcohol a defnyddio eich H2SO4 crynodedig fel eich catalydd. A math o adwaith cyddwyso. So, adwaith cyddwyso bydde hwnna, a dyna un ffordd o ffurfio ester. Dull 2, so ffordd gwahanol o creu ester o'ch asid carbocsilig chi. I gael yr asid carbocsilig, troi hwnna mewn i asid clorid, unwaith chi wedi creu eich clorid asid chi, chi'n gallu adweithio hwnna gyda alcohol. So fan hyn, chi gyda eich COOH, chi gyda eich asid carbocsilig, chi'n mynd troi hwnna mewn i'ch asid clorid chi. Cofiwch COOH. Unwaith mynd â chi hwnna, wedyn chi'n mynd adweithio hwnna gyda alcohol. A bydd hwnna, y 2 peth nad y gilydd yn adweithio i creu eich ester chi. So dyna'n dull 2. Nawn ni edrych arno sut i creu'r asid clorid yma nawr, ond dyna chi dull 2. So cloridau asid, beth yw'r grŵp gweithredol a sut ni'n enwi nhw. Y grŵp gweithredol wedi dangos i chi. So C double bond O chi, a'ch R chi, a COOH. So sim OH mynd yn fel bydde dych chi yn asid carbocsilig, COOH sydd â chi. A enwi gyda'r gair clorid ar y diwedd. So os ni'n edrych ar un fan hyn, os edrychwn ni ar yr un gyntaf, 1, 2 carbon. Ni'n gallu gweld y grŵp gweithredol o'ch clorid asid chi yna. So
ethanoyl chlorid. Ethan, os fel o'n i'n gweud 2 carbon, a owyl chlorid, hwnna sy'n dangos bod ydych chi eich chlorid acid chi. Drychwch ar un nesaf te. Beth yw'r cadwyn hira ni gallu gweld fan hyn? 1, 2, 3. So'r pair yna. So dyna propanoyl chlorid. O beth arall sy'n dychu ar y propanoyl chlorid yma yw methyl, le mae'r methyl a'r carbon rhif 2. Felly eich enw chi bydde 2 methyl, achos arno rhif 2 mae ydych chi'ch methyl propan, so propanoyl chlorid chi. Yr un nesaf, cadwyn hyn am yn un, yr un peth, 2 carbon mewn rys. Chi'n gallu gweld eich owyl chlorid, achos mae ydych chi'r grŵp yna. So, propanoyl chlorid, beth sydd ydych chi arno hwnna? Arno'r ail carbon marco, ydych chi CH3, ydych chi'ch methyl, a do'r ail carbon fan hyn, ydych chi methyl, so 2 methyl, so bydde ydych chi 2, 2, methyl, propanoyl chlorid, so 2, 2, cofiwch bod eisiau 2 rif, achos bod 2 methyl ydych chi, so methyl, propanoyl achos y 2 carbon, a owyl chlorid achos yna'r gweithredol sychu. Chlorid acid, ar un diwetha yma, chi eich owyl chlorid, a beth sydd arno fe? Benzen. Digon syml. Benzoyl chlorid. Benzo achos eich benzin, eich cylch benzen chi. Owyl chlorid achos yna'r grŵp gweithredol. So, owyl chlorid, a triwch enwi gweddill y cyfansoddyn cyn hwnna. Ia. Os ni'n mynd nôl, cofiwch nawr beth ni'n trial wneud fan hyn. Yn holl ffordd nôl fan hyn. Ni'n dechrau gyda acid carbocsilig. Ni'n gwybod sut i newid hwnna mewn i'ch ester chi, na beth ni'n newydd gweld, so eich esters. Nawr, ni'n moyn troi yr acid carbocsilig yma i mewn i'ch chlorid acid chi. So ni'n mynd i creu hwn nawr. Dyna le ni nawr yn creu yr chloridau acid yma. Adwaith delay, chi'n cael gwared ar rhywbeth. So adwaith delay, ni'n gallu adweithio eich COOH chi, eich acid carbocsilig chi, gyda naillai phosphorus 5 chlorid, eich PCl5, neu eich phosphorus 3 chlorid, eich Cl3, neu, beth sydd 'da fi ar y gwylod, eich sulfur, dichloride oxide, eich SOCl2. So, tair opsiwn ydych chi fyna, mae eisiau bod chi'n dysgu'r tair opsiwn, mae eisiau bod chi'n gwybod yr enwau, gwybod y fformwla, a gwybod pob un o'r reina yn adwaith delay, a bod pob un o'r reina angen acid carbocsilig, i adweithio gyda nhw, a chi'n ffurfio chlorid acid chi, eich owyl chlorid chi. So rhyfaliad, cwch chi acid carbocsilig, cwch chi PCl5, be chi'n mynd i creu? Wel, mae'r chlorid yna, mae'n mynd i cymryd lle'r OH yna, felly cwch chi CH3CO, oedd ydych chi yna, CH3CO, chlorid arno fe nawr, so cwch chi'r grŵp gweithredol yma, Cl a'r CH3 yna. So cwch chi ethanoyl chlorid chi, yn ogystal o hwnna, chi'n ffurfio HCl ar ffurf nwy, ddim yn peth neis, a POCl3. So llwyth o pethau ni'n ffurfio yna, doi nhw'n ddiangen, so ni'n moyn y POCl3, so ni'n moyn yr HCl, wedig ar ffurf nwy, so yna'n peth neis o gwbl, ond ni'n moyn yr acid chlorid, wedi ffurfio'r acid chlorid, a dyna chi eto adwaith delay. Esiampl arall, so SOCl2 chi fan hyn, eto acid carbocsilig, cob ych chi'n cadw, mae na to, yr OH na, mae'n mynd, okay. A beth sy'n dod yn lle fe? Cl, so chi'n gallu gweld eto carbon bond double oxygen chi, eich Cl, a'ch CH3 chi, eich acid chlorid, tro hyn SO2, so bach o sulfur dioxide, ond to yr HCl eich
asid hydrochloric efo hydrogen chloride chi, hwnna'r ffurf nwy. A fel fi wedi dangos i chi, mae'n ni'n ffurfio cwmwl o'r nwy HCl yn ystod y ddau dull na. So, ddim y peth neis, mae'n siŵr bod chi'n cofio bod ni'n ffurfio reina. Cofiwch brain yn adweithio delay, a cofiwch chi fod dysgu bod chi'n gallu ychwanegu'r SOCl2 na, neu eich PCl5 neu PCl3 i'ch asid carbocsilig mwyn creu'r asid clorid. So drwchwch to, dros i chi gael gweld y bullet point yma to. Dull un, dechrau gyda'ch asid carbocsilig, troi yma yn eich asid clorid. Hwna'n creu eich, troi yma yn eich ester chi, neu dull 2, troi yma yn i asid clorid, a wedyn troi hwnna mewn i ester. A na beth ni wedi edrych arno heddi. So dull un hwn oedd ychwanegu alcohol na gyfe, so chi moyn eich OH chi, i creu eich ester, wedyn i creu eich asid clorid, oedd rhyw 3 ffordd gwahanol, falle rhywbeth fel PCl5, chi'n creu eich asid clorid chi, allwch chi gael yr asid clorid yma, clorid asid, a gallwch chi ychwanegu eich alcohol chi hwnna, mwyn gael ffordd arall yn creu eich ester chi. Beth ni moyn wneud nawr yw hydrolysis ar y ddoi beth gwahanol yma. So hydrolysis eich ester chi, beth ni'n mynd i creu, hydrolysis eich clorid asid, a beth chi'n mynd i creu myna, mae hwn dal ar yr un pwynt. So mae cloridau asid yn gallu adweithio gyda alcohol i creu ester, so hwnna yw dull 2, a fel chi'n gweld fan hyn, clorid asid, alcohol, a ni yn mynd i ffurfio'r ester yna, felly chi'n gallu gweld nag chi CH3 gyda'r oxygen, CH3 gyda'r oxygen, CH3CO, CH3CO. So beth sydd â chi ar ôl? Cl, H, felly dyna pam ni'n creu'r HCl. So o'r hydrogen chloride yma, a dwaith exothermic iawn, so roedd rhaid llwyth o gres mynd, a mae hwnna'n creu cwmwl o'r nwy gwyn yma eto, hydrogen chloride eich HCl. Nwy byddech chi ddim moyn dod o draws y fe, nwy preglis iawn i chi. So hydrolysis, nawr ni'n edrych ar hydrolysis. Adlifiad, chi wedi gweld adlifiad, chi'n deall beth yw adlifiad, reflux yn Saesneg, so hwymo a grysogi, ond sicrhau bod chi ddim yn gadael yr nwyon a drenged bod nhw gyd yn cyfwyso nhw lawr. So, dyn ni'r ester fan hyn. Hydrolysis, so mae eisiau ychwanegu dŵr, mae hwn yn cael ei wneud o dan y modau acidic. A drychwch be ni'n creu, ni'n nôl i'r asid carbocsilig yma, a alcohol. So hydrolysis o'ch ester, a mynd nôl â chi'r dechrau ail creu yr asid carbocsilig yma. So ni'n edrych ar enw'r rhain, ethyl, phenowad, so o'ch owad, achos o'ch ester. Doi nhw'n eth, achos chi'n gallu gweld 2 carbon yna, a 2 carbon yna. So ethyl ethanowad, dŵr chi'n amlwg H2O, asid ethanoic, 2 carbon. Felly eth, so asid ethanoic, asid oig, achos COOH, a chi wedi creu ethanol, 2 carbon ar OH, so cwch chi ethanol. So hydrolysis, chi'n torri lan, chi wedi defnyddio dŵr, chi'n mynd nôl a creu yr asid carbocsilig na. Gallech chi gael unrhyw fath o ester, mae'n adlifiad gyda alkali gwenedig fan hyn. So, sodium hydroxide, alkali. So, mae eisiau bod yn crynodedig, digon o ddŵr da chi. So, chi'n gael eich sodium hydroxide chi, bod hwnna'n gwenedig. Adlifio hwnna gyda'ch ester chi. A trwy hyn, chi'n mynd i creu'r halwyn o'ch asid carbocsilig chi. So'r halwyn sodium o'ch asid chi. Chi'n creu'r alcohol eto. So ethyl ethanowad, dwi'n dechrau bant na'r ester oedd dyn ni ar y dechrau. Sodium ethanowad. A beth chi wedi creu fan hyn, sodium ethanowad. 2 mantais o wneud hwn. Mae'n adwaith un ffordd yn lle cildradwy, ydyn arall yn cildradwy, ond sy'n mae hwn yn mynd nôl ymlaen, mae hwn jyst yn mynd un ffordd. A mae'n cymharol hawdd gwahanu'r 2 peth yma, gallai gwahanu hwn, oddi wrth hwn, llawer yn haws, a gallai gwahanu hwn o hwn. So mae gwahanu'r 2 na
anoddach a gwahanu yr halwyn. Edrychwch ar yr 7-8 ffordd yma, chi'n gallu gweld mynd nôl am lan yn cildradwy, ond mae hwn ddim. So yna chi ddoi prif gwaniaeth, yna chi ddoi mantais o defnyddio deilli gwynedig yn lle'ch dŵr chi. So, hydrolysis sidig, so modau, fel ych chi'n gweld y dŵr gyda ar H+, a'r basig chi, beth o dyfiodd sodium hydroxide, gwynedig. So, doi ffordd i chi'n gallu hydrolysu eich ester. So, yr un acidic, cyrraedd equilibrium, felly nid yw'r adwaith yn cwblhau. So, sut mae hwnna mor dda yna, ond gyda'r un basig, adwaith yn cwblhau, achos dwi ddim yn cildradwy. So, peth dda, adlifiad, dyma'r amodau gwrysogi gyda asid gwynedig, adlifiad, gwrysogi gyda alkali gwynedig. So, debyg iawn. Mae hwn yn debyg iawn i hwn, ond yn un mae HCl, sef asid, a yn arall sodium hydroxide, sef asid. Gwynedig yn iawn i'r ddoi, so mae eisiau bod Rhan yn crynodedig, so digon o ddŵr yn iawn. A wedyn pwynt diwetha, cymhareb rhwng yr ddoi math o hydrolysis, cynhyrchu asid carbocsilig a alcohol, anodd gwahanu nhw. Fan hyn, chi'n cynhyrchu halwyn o'r carbocsilad yna, so halwyn sodium chi, gyda'r alcohol to, ac yn haws gwahanu Rhain nag yw hwnna. So dyna'r gwaniaeth rhwng hydrolysu yn y modau acidic a hydrolysu yn yr amodau basig yna. So na chi wedi hydrolysu eich esterau, nawr ni'n mynd i hydrolysu chloridau asid yn eithaf ni ffurfio. So mae'ch asid clorid, chi'n gallu gweld fan hyn, yn adweithio yn ffyrnig iawn gyda dŵr. Mae asidau clorid yn adweithiol iawn nag nhw, a mae'n adweithio'n ffyrnig gyda dŵr, a lo and behold, be ni'n mynd i creu? Eto eich asid carbocsilig chi. Mae'r Cl o hynna, un o'r hydrogens o hynna, yn mynd i gadael i ffurfio eich hydrogen clorid, sydd eto ddim yn peth neis, ond coch chi wedi ail ffurfio eich asid carbocsilig chi. So, dŵr na gyd oedd eisiau fyna. Iawn, so dyna pwyntio bwled ddod wedi wneud. Ni'n gallu edrych nawr ar trawsnewid eich asidau carbocsilig chi, so cofiwch ni dal ar y COOH yma, asid carbocsilig chi. Nawr, yn lle newid nhw mewn i ester, yn lle newid nhw mewn i chloridau asid, eich asid clorid chi, ti nawr yn mynd i newid nhw mewn i amidau, neu mewn i nitrilau. Lliwio nhw'n gwahanol i helpu chi cofio. Pink a coch oedd eich esters a'ch clorids, asidau clorid, ond mynd in amidau a nitralau. So gobeithio chi'n cofio bod nhw'n cynnwys nitrogen. Ammonia. Beth yw fformula ammonia? NH3. Angos i chi myna bod nitrogen angen 2 bond. Dyna chi ammonia, chi'n ffardd o hynna'n blynyddau nawr. Amin, yr chi nag yfe, gyda eich NH2 arno fe. So, padwyn carbon gyda NH2, na chi amin. Amid yn swnio'n debyg iawn. Dydych chi'ch chi, bydde dyfu'r nitrogen na. Felly fi newid yr yna i carbon. Falle haws i gweld os mae dyfu'r carbon. So mae dyn ni'r nitrogen na. Nitrogen na, mae eisiau 2 bond, so H2. So mae'r belled sy'n byd yn wahanol, ond drychwch ar y carbon. Faint o bond ys fi ar y carbon na? 2, faint sydd eisiau? 4. So amid, carbon, y bond double oxygen, yn ogystal â'r grŵp amin NH2 yna. Nitryl, nitrogen, bond triflig chi, carbon chi. So nitrogen bond triflig carbon. So chi wedi cael gwared ar yr holl hydrogens ydych chi. A'ch amid, cofiwch hwnna'r oxygen, a'ch amin chi dysgwch NH2. So, just i dangos i chi to beth yw'r ein. Chi wedi astudio nhw, ond doffa chi. So, maen nhw'n cynnwys y grŵp CONH2 yn lle'r OH o'r COH.
So, oedd ydych chi'ch asid carbocsilig chi'n edrych fel hyn. Ond nawr, ni wedi cael gwared arno hwn a rhoi NH2 yna yn lle. Felly chi'n gallu gweld pan mae hwn yn yr un uned, asid carbocsilig. Chi'n newid eich OH am NH2 a dyma chi amid. Debyg iawn i alcohols, fel chi'n gallu cael cynradd, eilradd a trydyddol. Dach alcohols, chi'n gallu cael ymidau. Cynradd, eilradd a trydyddol. So cwch chi amid cynradd. Cwch chi beth sydd ydych chi ar eich eilradd, o beth sydd ydych chi ar eich trydyddol chi myna. Chi'n gallu gweld ni wedi cymryd mas yr hydrogen a rhoi cadwyn carbon arno fe yn lle. So mae hwn mynd in, bod ddim NH2, mae ydych chi carbon myna, mae hwnna dal yn amid, achos mae'n cynnwys C double bond O a'r nitrogen yna. So os chi'n gweld C double bond O, a nitrogen wedi bondio'r carbon yna, sy'n lot o ots beth arall sydd ar y nitrogen yma, i dal yn mynd i galw hwnna'n amid. Enwi rain te, felly os chi'n gwneud hwn am sbel, mae'n cwch chi'ch amid carbon, bond double oxygen, a'ch NH2, un carbon styfu fan hyn. Un yw meth, so methanamid. Methanamide, methanamid. Meth, methan achos y carbon, amid achos... wedi helpu hwnna mewn ffordd rhyfedd, C double bond O, a'r nitrogen na, so dych chi'ch na chi'ch amid. Draw yn hyn, 1, 2, 3, so tair carbon mewn res, so prop. So propan amid, panamid, sydd ydych chi myna. Os chi'ch amid chi'ch gallu gweld am yna. Yn hyn, drachwch beth sydd ar y C double bond O, dych chi 2 carbon myna. So dych chi methanamid, ond drychwch. Ni wedi cael gwared ar un o'r hydrogens sydd ar y nitrogen, a ni wedi rhoi methyl yn lle. Odych chi'n cofio sut i enwi lleoliad y methyl na? Os dwi ddim arno carbon rhif 1 na carbon rhif 2, mae fe ar y nitrogen, felly chi'n defnyddio prif llythyren yn. Fel chi'n gweld fan hyn, prif llythyren yn, achos y nitrogen, dyna lleoliad yr methyl. Y methyl yma ar yr yn, so yn methyl, a ethan oedd eich 2 carbon chi myna, amid, os mae'n dyfu'r holl myna. So na chi N, methyl, ethanamid. So da sut ni'n enwi'r amidau yma. So siwt gallai troi asid carbocsilig yma mewn i eich C double bond O a'ch NH2 chi. Chi'n anhaglis, ond chi'n deall beth fi'n trial gweud. So wrth niwtralu asid carbocsilig gyda ammonia, ni'n ffurfio halwyn ammonium o'r asid yma. So cwch i'ch asid carbocsilig, cwch i ammonia, a doedd niwtraliad yn digwydd, a chi yn mynd i ffurfio yr halwyn ammonium. So cwch i'r halwyn, achos mynd chi'r plus a minus, cwch i'r ion ammonium. So chi wedi ffurfio eich halwyn ammonium o'r asid yma. Ammonium ethanoa, os chi am gwybod yr enw. Wedyn, ni'n gallu gwresogi'r halwyn ammonium, wedi creu dros y tudalen. So ni wedi creu hwnna wrth gael eich asid carbocsilig a ammonia. A os ni'n twymo hwnna lan, mae hwnna'n mynd i rhyddhau'r dŵr, so chi'n colli H2O o'r cyfansoddyn yma, so chi'n colli 2 hydrogen yma. So beth bydd ar ôl 2 hydrogen, colli oxygen. So dyma beth chi'n mynd i creu eich CH3, eich CO, so CH3CO, NH2 sydd ar ôl dych chi, eich NH2, a chi'n gallu gweld C, double bond O, eich NH2 chi, a wedyn gweddill y cyfansoddyn yw'r CH3 dram yna, so chi'n gallu gweld yn glir nawr eich amid chi, eich gweithredol yr amid, felly dyna sut ni'n mynd i creu amid o asid carbocsilig chi, so 2 cam, oedd eisiau bod chi yn ychwanegu ammonia, doeth niwtraliad, a wedyn gwresogi. Dŵr yn cael ei colli a chi'n mynd o'r halwyn i eich amid chi. A so dyna chi eich amidau.
nawr mae eisiau edrych ar nitrilau. Cofiwch o'n i'n gweud gyda carbon bond triplet gyda'r nitrogen. Rhywbeth arall i'r carbon yna, achos mae eisiau 4 bond agosed y carbon. So mae asidau carbocsilig yn cael ei trawsnewid i amyd. Beth ni newydd mynd trwyddo. A ni'n gallu newid hwnna mewn eich nitril chi. So here's one I made earlier. Cwch chi eich amyd chi. Chi'n gallu gweld y C oxygen a'r NH2 yna. So fi'n gwneud amyd bach neis i chi yna. Beth ni'n mynd i wneud i roi rhywbeth fel phosphorus pentoxide, eich phosphorus 5 oxyd chi, P4O10, a beth hwnna yn creu eich nitril chi. Dych chi'n colli dŵr, a di hwnna'n dangos i chi, beth ni'n ffurfio fan hyn. So CH3 eich C chi, ydych chi reina fyna, a maen nhw dal fan hyn. Nitrogen draw dynnu, nitrogen fyna. So beth sy'n cael ei colli'r oxygen a dihydrogen. Pam ydy fi minus H2 fyna. Dŵr yn cael ei colli a chi wedi ffurfio eich nitril chi. So cofiwch chi, mwyn ffurfio nitril, eisiau bod chi'n dechrau gyda'r COOH chi, acid carbocsilig. Eisiau troi hwnna mewn eich amyd chi. So CONH2. Wedyn, rysogi hwnna'n gryf gyda rhywbeth fel P4O10. Bydd hwnna wedyn yn rhoi eich nitril i chi. So llwyth o camau cyrraedd hwnna. Cofiwch chi'n gwybod sut i ffurfio eich acid carbocsilig o alcohol. So bellach chi'n mynd o alcohol i eich nitril chi. Bydd llwyth o camau yn y broses yna. Good, ni wedi gwneud dy, ni wedi gwneud ni wedi gwneud felly ni'n rhoi ffurfio eich nitrilau o halogenoalkanau a ffurfio hydroxy nitrilau o eich aldehydau a'ch ketonau chi. So torri hwnna lawr. Halogenoalkan, so eich halogen chi, so eich clorin, bromin, fluorin, iodine, y peth yna. Gyda chi, so un o'r reina. Dechrau dy reina, chi yn gallu creu nitril, chi'n gallu creu eich carbon bond triplet nitrogen chi. Yn ogystal â hwnna, ni'n mynd i ffurfio rhywbeth yn enw hydroxy nitril, so hydroxy OH, nitril, triplet N, neu'n edrych yn fwy fan o'r rhain mewn munud, o eich C double bond O chi, naill ar ffurf aldehyde, le mae ydych chi'ch hydrogen, neu dal yn sticod o'r C double bond O gyda yna. So, o'ch aldehyde o'ch keto, ni'n mynd i ffurfio hydroxy nitril. So, just fwy o adweithiau i chi dysgu. So, ffurfio nitril o'ch halogenoalkan chi. Chi'n mynd i adweithio o'r halogenoalkan sydd â chi. Mynd yn mynd fi un bromopropan. So, un bromopropan ar halogenoalkan. Potassium cyanide. So, potassium cyanide eich KCN chi mynd yn. Gyda rhywbeth fel ethanol fel eich hydoddydd. So, chi'n doddi hwnna mewn ethanol. A dyma beth yw'n ffurfio butan nitril. Trywch mynd yn prop. 1, 2, 3 carbon. Na pan bod hwnna'n prop. Trywch o'r hyn. 1, 2, 3, 4. Pan mae hwn yn butan nitril. So ni wedi mynd lan y cyfres homologaidd. Fi wedi rhoi carbon ychwanegol mewn i'r cyfansoddyn yma. Mynd o 3 i 4, so chi wedi mynd lan y cyfres homologaidd. Cofiwch gyda, fi'n gwneud gwrthwyneb gyda'ch dad carbocsileiddad, cymryd bant y CO2, cymryd bant carbon. Mynd in, chi'n rhoi carbon mewn. So eich KCN yn cynnwys carbon, a mae'r carbon na yn ymuno yna. Felly mae dych chi carbon ychwanegol. So ffordd o cynyddu eich cadwyn carbon chi. Yn ogystal, i mynd i ffurfio KBA. O'r BA mynd in a o'r K yna. Os mae'ch CN chi wedi cymryd lle y BA yna. So dyma sut chi'n ffurfio nitril os ych chi'n dechrau bant gyda halogenoalkan. Creu hydroxy nitril o aldehyde, so ethanol.
2 carbon, eich bond double oxygen, hydrogen, achos yr al, ni gyda aldehyde, so mae'n dych chi hydrogen, so CH3 na fyna, hydrogen cyanide chi, so cwch i'ch HCN, beth i'ch chi'n mynd i ffurfio ochr hyn? 2 hydroxy, propan nitril. Cofiwch oedd dych chi'r ethanol, so nawr fi wedi ychwanegu mewn i hwnna yr carbon gyda'r bond triplyg nitrogen na. So mae'r carbon na wedi ymuno gyda 2 carbon oedd dyn ni'n barod. So yna pan mae dyn ni propan, so propan nitril, 2 hydroxy ar eich ail carbon chi, bydde dych chi OH. Yn ogystal â hwnna, chi'n ffurfio'ch ion cyanide chi. A dyna sut ych chi'n gallu creu hydroxy nitril o aldehyde. Canwaith, so coch i'ch cyan gyda'r gwefr negyddol, byddai'r electron yna, moyn mynd tuag at y gwefr rhannol positif na fyna, so i'r carbon fan hyn. Beth sy'n digwydd nesaf yn amlwg mae'r bond dwbl na yn torri, so ydych chi gwefr negyddol llawn ar eich ocsigen chi fyna, a mae'r cyan yma wedi bondio gyda'r carbon. So carbon delta 4 bond, ond yr ocsigen na negyddol. Ydych chi'ch HCN ar bwys, so felly mae'r hydrogen sydd yna yn mynd bondio gyda'r ocsigen da'r gwefr negyddol, pa'r unig electronau yna, so chi'n ffurfio'ch OH chi, a mae'r bond oedd dych chi'n mynd yn torri rhwng yr hydrogen a'r carbon, yn mynd ar eich C bond triplyg nitril, so eich cyanide, so eich ion cyanide chi yna, a dyma chi eich hydroxy nitril chi, hydroxy nitril, so dyna chi'ch hydroxy nitril. Ar yr ail carbon mae hydroxy, so 2 hydroxy. A chi'n gallu gweld, os chi'n dechrau bant gyda'r CN-, chi'n cynhyrchu'r CN- yna ar y diwedd. So fi wedi mynd o'r aldehyde, dyna'r grŵp gweithredol sydd 'da fi fyna, i'r hydroxy nitril yma ochr hyn. Wrth defnyddio eich HCN chi yna. So yna beth sy'n digwydd yn ystod y canwaith yna. Fi wedi dangos COOH i chi fan hyn, allwch chi edrych ar y pwynt pŵer yma a mynd trwyddo hwn eich hunan. So fel chi'n gallu gweld, y carbon bond triplyg nitrogen 'da fi ar ddechrau, eich electronau chi pa'r unig fyna, mynd i gael ei atynnu yr carbon yma sydd gyda gwefr rhannol positif arno fe, achos bod yr oxygen yn amlwg yn fwy electronegatif na carbon, so dych chi'ch delta minus chi ar oxygen. Bond dwbl ma'n torri, achos sy'n o carbon gallu gael pump bond. Felly, electron yn mynd lan yna, fel chi'n gallu gweld, gadael y gwefr negatif na ar oxygen. Dyw hwnna ddim yn sefydlog, felly mae e'n mynd i bondio gyda'r hydrogen oedd ar eich dŵr chi fyna, falle. Cymryd yr hydrogen na, chi'n bennu lan gyda'ch OH. Minus chi draw man hyn, a mae'r O oedd dych chi ar y carbon wedi bondio gyda'r hydrogen i ffurfio'r hydroxy. So cwch i'ch hydroxy nitril chi to, hwnna myna. Ond tro hyn mae 'da fi OH minus ar y diwedd, achos chi'n gallu gwneud e gyda dŵr. So 2 gwahanol ffordd, ond yr un peth sydd yn digwydd yma. Iawn, so ni wedi ffurfio hydroxy nitril o aldehyde, nawr mae eisiau ffurfio fe o ketone. So cofiwch ketone, nid oes hydrogen ar y carbon fan hyn, fwy o carbonau sydd â chi, so mae'n rhoi 2 CH3 i chi. Mae'n gweud propanon, 1, 2, 3, so cwch eich propanon, ketone dych chi yna, hydrogen cyanide. A beth ni'n mynd i ffurfio? Pa hydroxy nitril? A gylwch ion cyanide chi to, so CN- chi yna. So i dangos i chi 2 hydroxy, 2 methyl propan nitril. Wff, am enw hir, ond dyle fod chi'n gallu deall hwnna. Propan nitril dych chi, so gwch chi'ch prop nitril, so chi moyn eich
roban, chi moyn eich nitril chi wedi wneud ar yr ail un, so cwch chi carbon rhif 1, fyna, cwch chi carbon rhif 2, fyna, carbon rhif 3. So ar yr ail un, bydde dyn ni methyl, so cwch chi CH3. Eto ar yr ail un, dyna fi hydroxy, so fyna fi'n rhoi OH. A fi nawr wedi ffurfio hydroxynitril o ketone. Ond cofiwch chi hefyd wedi ffurfio'r ion cyanide na, eich CN minus chi. So chi'n gallu ffurfio hydroxynitril yma o ketone neu o eich aldehyde chi. Mecanwaith eto yr un peth, sa'n credu bod eisiau mynd trwyddo hwnna. Chi'n gwybod bod yr electron ar hwn, chi'n gwybod bod hwnna yn delta plus, bod hwnna'n delta minus, chi'n gwybod y bond yna'n torri. Chi'n gwybod wedyn bod eisiau i'r O minus yma dwy'n hydrogen o rwle, a chi'n bennu lan gyda'ch hydroxynitril chi unwaith to. Iawn, bullet pwynt nesaf yw hydrolysis o'r nitrilau a'r amidau ma ni newydd ffurfio. So eich nitril, a cofiwch amid chi, cofiwch bod oxygen yna, NH2 chi, so nawr hydrolysis o'r dau peth na, a beth maen nhw'n mynd i edrych fel. Hydrolysis o'ch nitril chi, o'ch eich nitril C bond tripleg yn, beth sy'n digwydd to fe, just fel oedd yn digwydd gyda, hydrolysis yn mynd i ail creu acid carbocsilig chi. So hydrolysis o'ch grŵp nitril, eisiau chi gwresogi gyda rhywbeth fel acid sulfuric, H2SO4 fe, gwenedig, ac o chi yn ffurfio'ch hydroxy acid chi man hyn. So hydroxy acid carbocsilig, chi'n gallu gweld myna. A ni nawr gallu traws newid rhain i llwyth o cyfansoddyn arall. Ond dim ond i chi gael gweld dyna beth sy'n digwydd os ni'n hydrolysu'r nitril. Hydrolyswch yr amid, twymo dan y glifiad gyda rhywbeth fel sodium hydroxide, so bas na gyd sydd eisiau bod yn gwybod myna. Yr bonna'n torri a chi yn mynd i creu eich ammonia chi. So'r halwyns dych chi mynd yn, cwch, halwyn sodium o'ch acid carbocsilig chi. Na wedi gadael, eich NH2 chi wedi mynd, hydrogen arall yn cael ei ychwanegu iddo fe i creu'r NH3 yma. Cofiwch y prawf am ammonia, prawf chi'n gwneud ers blwyddyn 10, bosib adnabod y nwy ammonia yma wrth arogl sydd ddim yn pleserus, a fwy dim nach prawf chi fe, fwy yn adel efo chi yn cael eich papur litmus coch sydd yn llaeth, so chi wedi rhoi dŵr arno fe, mae fe'n damp, papur coch litmus, ar ôl chi roi dŵr arno fe, os mae'r nwy na yn mynd dros y papur, bydd y papur coch na yn troi'n lat, fel fi wedi dangos i chi yn y diagram yna. Hwnna'n prawf i profi bod dych chi nwy ammonia. So, rhydwythiad nitrilau gan ddefnyddio y LiALH4, rhydwythiad chi wedi gweld llwyth o weithiau. Chi'n gallu rhoi hwnna, doddi hwnna yn eich ether chi, so fel ethoxyethan, beth yw'n trio slafu hwnna. So, fwch eich nitril, fi yn mynd i rhydwytho hwnna, achos fi'n defnyddio hwn, fi wedi doddi hwnna yn ethoxyethan. Beth fi'n mynd i greu os fi'n rhydwytho hwnna? 1, 2, 3, tair carbon, 1, 2, 3, maen nhw dal na, nitrogen dal na, ond rhydwythiad ni wedi chwanegu gymaint o hydrogens a ni'n gallu. So, ni wedi creu eich amyn chi myna, eich NH2, gyda'r rhan yma. So, mae hwn yn adwaith adio, chi wedi adio 2 hydrogen, adwaith rhydwytho yw e hefyd. A na gyd rili mae eisiau bod chi'n gweld yma. Achos ni nawr wedi bennu yr uned ar asidau carbocsilig o'r diwedd, a beth byddai'n dod nesaf yw 4.6 a mina chi, so astudio y grŵp yna. Diolch yn fawr am eich gwrandawiad. Gobeithio bod hwnna wedi bod o fydd i chi, a bod chi wedi dysgu bach mwy amdano asidau carbocsilig, a bod chi wedi gweld faint o dweithiau yma eisiau bod chi yn dwy'n eich gof chi yn yr uned yma. Iawn, cofiwch ma
gwers arall yr cyfres yma o wersi, a wedyn mae un sesiwn fyw yn dod lan wythnos diwedd y cymor yma, a gallech chi gael cyfle i adolygu beth i fi wedi wneud yn y sesiynau yma a pob sesiwn Safon Uwch Cemeg dros yr wythnos y diwethaf. Iawn, diolch yn fawr.